Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Social media ka rak lang lonak a rei phah i atu cu malte umhar phen ah ti ramkhel thu le a dangdang tampi a um lak lai ah phundang deuh in ka ruahmi mal lai ka lo hlawm hai ding i, kannih Chinmi hi a tlangpi thu in nitlaknak ram lam hi uar zetmi kan si, a hleice in USA, Australia ti ve ah hi uar zetmi kan si i, China lam hi cu communist ram an si, an ṭha lo. China ti vek hi cu timi ruahnak a neimi khi kan si i, khavek ruahnak kan neih khal hi kan mawh lo, ziangahtile kan casiarmi le kan hmuh kan theihmi pawl kha China ṭhat lonak deuh hlir si tikah ti. I, amah belte a taktak i thil um dan ah kan von zoh hnik ding i, kannih Chin ram hi landlock ram vek ah kan cang ve i, kungduingpik kan ti pei cu ti, landlock ram vek ah kan cang i, cun mi in khatlam ah China i Yunnan province khi landlock a si ve i, Yunnan province ṭhanso theinak ding hrangah tiah a phunphun in an zuam i, cumi hrangah a thupi zet an hmuhsuahmi pakhat cu Kunming ihsin, Mandalay ihsin, Rangoon cu ṭheh le Rakhine lam khi si ti. Khami kha si tikah himi suahnak ding lamzin hi China in nasa zet in kha a tawlrel i, an rak tawlrelnak tla a rei zo, kum 2009 lai khan a rak thawk zo i, hna kha an ṭuan thei ngaingai lo kan ti pei cu ti. I cule NLD san 2017 hrawng ah kha si in ka thei. Khami ah tla kha China le Myanmar karlak ah kha MOU ti, Memorandum of Understanding timi kha MOU 33 lai an rak tuahmi um. Khami pawl ah atu i Kunming ihsin Mandalay tiang tlang leng lamzin tuah ding timi pawl tla kha a um i, neta an don relmi cu kum 2023 ah tla kha khami thuhla thawn relnak tla kha an nei. I khami Mya Thun U Sta maw kha, khami tla kha a rak feh i, cutin kha Kunming ihsin Mandalay tiang tlang leng lamzin tuah ding thu kha a tel. I himi ah ziangmi si Chin ram thawn pehtlaihter ka duh ti si le cu, kannih Chin miphun hi sumtuahnak lam ah a tlasam zetmi kan si tikah kan ram ah ziangziang le a suak lo i sumtuahnak lam hi thungaithlak in kan zuam kha a ṭul i, himi ah cu sumtuahnak lam i thiamsang kan ti men pei cu ti ol zong sumtuahnak lam a thiam pawl in neta in buaipi le a ṭul ding i, amah lawngte sumtuahnak lam i a thiam pawl lawng kha ngah lo i ramkhel lam i a teltu MP palai ti vek kan neihmi pawl tla khan an zuam kha a ṭul leh ding i ti. Atu i Mizoram lam ah kan hlanlai deuh i ka hmuh tonmi pakhat ka lo hlawm hai ding i, Mizoram lam ah kha kan rualpi le pawl khan rak feh ṭheu i Christmas ti vek ah khan rong tlung cu maw, khami an rong tlung ah kha capal kedam ti an ron phur i, himi cu Mizoram ah kan lei ṭha lawlaw si te ti vek kha an ron phur i, ka zoh tikah anih Mandalay lam ah tam zet a rak ummi kha si. Kha kha ziang vek an thil a cang ti si le cu Mandalay lam ah kan Laimi pawl an rong lei i Mizoram lam ah kha an hong zuar. Cule kanmah lam kha Mizoram lam ah kha kuli hlawh in an hong feh tikah an hong lei i Mizoram i thil suakmi ah kha an ruat i ti. Hinah kha Mizoram i thil tampi khi atu kanmah Laimi pawl in Tuluk thilri an lak i an hon zuarmi kha si, Suili lam ah an va lak i ti. Kha kha si tikah anmah India lam khal in siseh, Look East Policy timi kha neimi khan si, a sim duhmi cu nisuahnak lam ah kha ruahsannak an nei, sumtuahnak lam ah anmah Mizoram tla khi si ko. I curuangah Mizoram i an ṭulmi thilri pawl kha kanmah Chinmi in Tuluk ram ah va lak i tuah theinak lamzin a neitu kan si. Kha kha ziangtin kan tuah thei ti si le cu tui sim vek in kha Kunming in Mandalay tiang tlang leng lamzin tla ṭha tin an tuah thei leh ding i, cule atu i Asia Highway lan mah ci ti kha, khami pawl tla kha special in an tuah vivo ding. Khami dinhmun ah kannih Laimi pawl kha sumtuahnak lam a paih pawl in Tuluk ram ah thilri an la ding i Mandalay ihsin Laitlang an sopi ding i khatin Tuluk ram lam ah an fehpipi ding. A cang thei a si ah cu direct an kan milian pawl in tla motor tampi nei in um ding i khami Tuluk ramri Muse ihsin kanmah Laitlang tiang rori direct motor feh thei dinhmun tla kha kan si leh ding i ti. Khavek dinhmun kha a rei hlan ah cang thei ding in kha ramkhel lam hnaṭuantu pawl in tla in zuampi ṭul ding i cucu ruangah kan duh ah duh lo ah China thilri kha a hmang bikmi kan si. Atu Laitlang i kan hman bikmi 125 ken bu ar tla khi cu Tuluk ta a si, Laimi hrangah cu Kawl ṭawng in kan sim si le a te suai rori kha si ti kan duh zetmi thil kha si. Kha kha si tikah Tuluk thilri kha Chin ram i kan ṭul zetmi a si vekin Mizoram lam tiangin an ṭulmi kha si tikah kanmah kha a zuartu dingah kha kan um thei ding kha a thupi zet. I khami kha China ihsin Chin ram kan pehtlaihnak ding hramah sum, kan pehtlaihnak ding sumtuahnak lamzin kha kan hawl ding a thupi zet. Cule a pahnihnak ah Mandalay ihsin atu Kalemyo Bungzung a ol zawng in Kalemyo hnak in kei cu Bungzung khi tha ka pe sawn, ziangahtile Kalemyo kan lampi rero a si le cu kanmah Laitlang hrangah sunralnak tampi sipuai lamah um i ti. Mandalay ihsin Bungzung tiang direct tlangleng zin khi ṭha tein tuah thei dingin cozah kha kan nor a ṭul, khami kha cu Hluttaw palai pawl i ṭuanvo thupi zet ah a cang ding i ti. Mawṭaw hnak in tlangleng a ṭhatnak pakhat cu thil man tampi a olter ding. Tlangleng ihsin kan ṭulmi thilri hmuahhmuah kha Mandalay ihsin Bungzung tiang kan phur ding i Bungzung ah mawṭaw in kan ra lak ding. Tahṭhimnak ah Mizoram lam tiang fehpi kan duhmi a um tla le Bungzung ihsin direct ramri tiang kan fehpi thei ding i ti. Khami si tikah tlangleng lamzin hi leitlun ah kan zoh a si le cu ramdang ah cu tlangleng lamzin kha thupi zetin an hmang thlang i tu tahṭhimnak ah Tuluk tla khi ti. Ziangtluk in tlangleng lamzin ah an ṭhangso khami kha hmuh thei a si. I tlangleng lamzin pehtlaihnak hi a thupi zetmi a si ruangah Kawlram sungah cu cutluk in thupi in an fehpi lo hmanah kannih Chin miphun hrangah a thupi zetmi sumtuahnak hrangah kan hmang thei ding zuam in Mandalay ihsin Bungzung tiang tlangleng lamzin special rori in ṭha tein tuah thei dingin kha kan Hluttaw palai pawl in in zuampi thei a si le cu Chin ram ah sumtuahnak ṭha kha um ding i Chin ram ah ṭhansonak um lo, kan vaihsan a ṭul, Kali lam ah kan sok a ṭul, Rangoon lam ah kan sok a ṭul timi vek ruahnak kha hlo thei dingin kan tuah thei kha a ṭul. Cumi um thei dingin cu kan ram ah ṭhansonak kha tampi kan tuah a ṭul i Laitlang ah duhtawk in hna kan ṭuan thei, Laitlang ah sum duhtawk in kan hawl thei, Laitlang ah ṭhansonak ṭha zet kan tuah thei timi dinhmun a um lawngah Laitlang ah kha minung kan um paih ding i ti. Cuvek dinhmun a si lo ah kha cu a suahsantu an tam rero ding tikah kha ramkhel palai cuhtu ding pawl khal in kan thinlung ah thupi zet in Laitlang sumtuahnak a ṭhat theinak ding lamzin ziangtin kan hawl ding timi ruah a ṭul i, cule sumtuahtu pawl khal in himi China le Chin pehtlaihnak ṭha zet in ziangtin lamzin kan hawl thei ding. Tuihlan i Suili lam ihsin thilri kan rak lak i khatin Mizoram lam kan fehpi vekin atu tlangleng lamzin a ṭha leh ding tikah kha direct rori in kha Muse ihsin kanmah Laitlang tiang direct feh thei dingin ziangtin lamzin kan paltlang thei ding ti vek pawl tla kha hawl in kha kan tuah a si le cu Chin ram ah ṭhansonak tampi kan tuah thei leh ding ti kha umhar phen kan ruah dingah ti tampi ka lungawi.